Welcome to today Fresh Manna. Compromise. Deuteronomy chapter 5, verses 31 to 33. But make you no follow dem go. You go dey here with me, so that I go fit tell you all the command, rules and law wey you go teach dem, so that dem go do dem for the land wey I go give dem. So make una dey careful, come do as the Oga God, una God, command una. Make una no turn go right or left. Make una dey do just as e command una, so that una no go die. Everything go dey well with una, and una go stay long for the land wey una dey go. Compromise mean different things to different people. For some, so many people, dem dey see am as matter of personal opinion. But for spiritual side, compromise no suppose to be person own idea. The normal meaning of compromise na when two sides agree by giving up small small in ways to reach agreement. Many times, e mean to accept something wey low pass wetin suppose to be. For normal relationship between people, compromise dey help us grow, adjust, and live in peace. But when e reach spiritual matter, compromise dey very dangerous. God way dey straight, pure, and no be something wey person suppose to fit bend. Im truth no fit mix with human ideas, cultural trend, or any teaching wey no match wetin God word talk. When we do that one, we dey open door to things wey no align with kingdom standards. Daniel and im three friends dem understand this thing well well. For Daniel 1:8 to 14, dem negotiate respectfully with the Babylon official about food matter. Dem agree for method, 10 days testing, but dem no gree touch the principles. Dem refuse to mix wetin God don teach dem with Babylon way. From that one, we learn say sometimes compromise fit be way when we dey negotiate for peace, but only if e no violate God's truth. E get time to compromise and time to stand firm. But today, many Christians dey bend their faith because of trend, fame, or acceptance. People dey twist Bible to fit wetin dem want, even though 2 Peter 1:20 talk say scripture no dey open for private interpretation. God word pure, no mixture, and e no dey change. Once we begin compromise God truth, even small small, we don open door for enemy to enter be that. Small concession fit turn to big downfall. When evil wan make way, e go just need small crack. To give small to sin, sometimes na to give all. To compromise God word, God way or standard na to trade holiness for worldliness. To give up 1 ounce of holiness just to gain 1 pound of worldly favor no be benefit at all at all. Na big loss with eternal consequences. The real test of good compromise be this simple question: both side win, but God truth still stand? If not, e no pure. Any compromise wey make you give up too much just to gain small, e no worth am at all at all. Hebrew 3:12 to 13 warn us make we stand alert, especially when we dey around people wey no dey see sin as sin again. When we dey inside the environment wey wrong don become normal, we fit begin agree to small small things wey look harmless but still be sin. If person dey continue to compromise for place wey God don tell am to stand firm, e go soon lose im sense to sin. Small sin wey person dey overlook fit grow into full lifestyle of sin. Many things wey sweet or look enjoyable dey last small o, like Hebrew 11:25 talk. But Moses refused to compromise, as we see am, even though he grow up for Pharaoh palace with wealth, influence, and enjoyment for Exodus 2:10. He choose to identify with people of God. He reject temporary enjoyment because he know say eternal reward better pass. Moses show us say if we refuse to compromise, e fit pain us for short time o, but e go secure our destiny for eternity. Now we dey live for world wey dey reward bad behavior but punish righteousness. Society dey force people to compromise everything, even matter wey concern eternal life. Like Daniel and im three friends, we must stand politely but firmly for wetin correct. We must refuse to accept world way wey low pass Bible standard. Compromise no be only when person make wrong deal. Sometimes na when person no act even when e sabi wetin dey right. To keep quiet when evil dey happen na agreement with wrong. To see sin and do nothing about am na that kind of thing that we dey talk of be compromise. No compromise your spiritual race o. Waka for the path wey God don set before you. Stay aligned with im word. Stand firm inside truth and make your life reflect the holiness of the one wey call you. Reflection questions. For which area of my life I dey most tempted to compromise, and wetin dey make am hard for me to stand firm? How Daniel, im friends, and Moses example dey challenge me to hold God standard even when people no like am or cost me plenty? Which practical step I fit take this week to avoid spiritual compromise and make my standard for God strong well well? Make your prayer come be, "Dear Lord, help me make I hold your word strong and e no go ever compromise my integrity and principle. Give me strength to stand firm for righteousness, no matter the pressure wey dey around me. In Jesus' name I pray. Amen." We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives. You fit support us by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh MB4. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.